Good morning. Please all rise. Please all kneel. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Blessed be Mary, Mother of God and our Mother, who was conceived without original sin. Please all kneel. Novena prayer. O Mary Immaculate, Lily of Purity, from the very first moment of your conception, you were filled with grace. I thank and adore the most Holy Trinity for having imparted to you sublime favors, such as bestowal on you of this great honor, and I prostrate myself before you to be a share of your graces. To you, O Blessed Mother, I recommend myself and I ask you to protect me against the dangers of body and soul, most especially from the temptations against purity. Do not forsake me, Blessed Mother, because my salvation might be in peril if you would not protect me. I pledge to keep myself in life of grace by imitating your virtues, and also through your glorious Immaculate Conception, I humbly implore you to grant me the special graces. Mention your request. Which I seek to obtain in this novena. Amen. For the 8th day. O Mary Immaculate, I pray that on this last day of my novena, I may share your purity, humility, and beauty of soul. Grant that I may receive your Son, Jesus Christ, in the Holy Communion, that it may become the symbol of the eternal reward. Never take me away, O Mother, from your sight. O my Mother, may I always remain in your love, mercy, and grace. Through Jesus Christ our Lord. Amen. Litany of the Blessed Virgin Mary. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, hear us. Christ, graciously Christ, hear us. graciously hear us. God, the Father of heaven, Have mercy on us. God, the Son, Redeemer of the Have world, mercy on us. God, the Holy Spirit, Have mercy on us. Holy Trinity, one Have God, mercy on us. Holy Mary, Pray for us. Holy Mother of God, Pray for us. Holy Virgin of Virgins, Pray for us. Mother of Christ, Pray for us. Mother of the Church, Pray for us. Mother of Mercy, Pray for us. Mother of Divine Pray Grace, for us. Mother of Hope, Pray for us. Mother most pure, Pray for us. Mother most chaste, Pray for us. Mother inviolate, Pray for us. Mother undefiled, Pray for us. Mother most amiable, Pray for us. Mother most admirable, Pray for us. Mother of good counsel, Pray for us. Mother of our Creator, Pray for us. Mother of our Savior, Pray for us. Virgin most prudent, Pray for us. Virgin most venerable, Pray for us. Virgin most renowned, Pray for us. Virgin most powerful, Pray for us. Virgin most merciful, Pray for us. Virgin most faithful, Pray for us. Mirror of justice, Pray for us. Seat of wisdom, Pray for us. Cause of our joy, Pray for us. Spiritual vessel, Pray for us. Vessel of honor, Pray for us. Singular vessel of Pray devotion, for us. Mystical rose, Pray for us. Tower of David, Pray for us. Tower of ivory, Pray for us. House of gold, Pray for us. Ark of the covenant, Pray for us. Gate of heaven, Pray for us. Morning star, Pray for us. Health of the sick, Pray for us. Refuge of sinners, Pray for us. Solace of migrants, Pray for us. Comforter of the afflicted, Pray for us. Help of Christians, Pray for us. Queen of angels, Pray for us. Queen of patriarchs, Pray for us. Queen of prophets, Pray for us. Queen of apostles, Pray for us. Queen of martyrs, Pray for us. Queen of confessors, Pray for us. Queen of virgins, Pray for us. Queen of all saints, Pray for us. Queen conceived without original sin, Pray for us. Queen assumed into heaven, Pray for us. Queen of the most holy rosary, Pray for us. Queen of families, Pray for us. Queen of peace, Pray for us. Lamb of God who takes away the sins of the world. Lamb of God who takes away the sins of the world.
Lamb of God, who takes away the sins of the world, have mercy on us. The Memorare. Remember, O most gracious Virgin Mary, that never was it known that anyone who fled to your protection, implored your help, or sought your intercession was left unaided. Inspired by this confidence, I fly unto you, O Virgin of Virgins, our Mother. To you do I come, before you I stand, sinful and sorrowful. O Mother of the Word incarnate, despise not my petitions, but in your mercy hear and answer us. Amen. Closing prayer. O most blessed Virgin Mary, you who were preserved from the stain of original sin, most loving and powerful patron of the Philippines, to you also be endless praise, everlasting veneration, and thanksgiving in Christ Jesus. O Immaculate Mother, our most kind Mother, our most sweet and most exalted Queen, with grateful hearts we praise your mercy and fly to your protection. O Blessed Lady, you who captives with your sweetness the hearts of men, you who captives our hearts, you have captivated the hearts of our people also. You have established, fostered, and strengthened the foundation of the faith in our beloved land by your good patronage, as manifested in so many visible proof of your maternal love. We are yours, we wish to be yours. Show yourself as mother and patron to us. Guard us and protect us through your most powerful intercession. Amen. O Mary, conceived without sin, For us who have recourse to thee. in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Orasyo Impirata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, initaas mian sa mong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaumukan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabutan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatian mina, an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Sa misa ng ngunyan, isabay taman ang sa itong mga intensyones. In honor of Immaculate Heart of Mary, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, for Lardo Christine birthday, dulot kan Bilardo family, pasasalamat man kan Saison family, Michelle Malvar, as in for passing the Civil Engineering Board exam, dulot ni Janine Marie Oraa Oringo, for passing the Nursing Board exam, dulot ni Francis Nicole Cabrera, pasasalamat man ni
Maria Jane and John Dofer Cardona and family, asin ni Niña Rosal. For passing the board exam for nurses by Michelle Malbar, Siriman Conservantes family, for successful CPALE 2024, dulot ni Alisa Cabral, for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, in honor of St. Jude, dulot kan Acosta family, for passing the 2024 bar exam, dulot ni Ulysses Malbar, Siringman ni Mercy Moranti, for CPA board exam of Kimberly Ann Pilagio, dulot ni Arlene O. Pilagio, for CPA LA board exam, dulot ni Ashel Brillantes, Siringman, special intention, kan Garcia family, Judy Rimalinli, Rachel Ann Moran, Siringman, for successful surgery and fast recovery of Maria Victoria Abilida, dulot kan Milanti family, for all CPA LA takers and to pass the exam, dulot ni Francis Jacinta Caranza, to pass the CPA licensure examination 24, dulot ni Pinky L. Curatibo, for past recovery of good health of Evelyn Nebres, Siringman, praying for good health and safety, protection of the family, dulot ni John and Chi Oringo and family, for Vitus A. Moron, for CPA LE dulot kan Moron's family, for Nika to continue her studies in Legazpi UST, dulot ni Ninit and Nika Diratunan, for successful board examination in aeronautical engineering, dulot ni Dion Epifani and Duesa, Siringman, special intention, for 76th birthday of Puring Barcelona. Sa mga minasunod na kalag, sa kalag ni Proilan, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, sa kalag ni Felix, dulot ni Rosario Estino, sa kalag ni Rosalino Sr. and Alejandra, dulot kan Sevillano family, sa kalag ni Norma, dulot kan National family, sa kalag ni Jose Amy Benhor and Ulysses, dulot ni Beth Broncano, sa kalag ni Danilo and All Souls, dulot ni Niña Rosal, sa kalag ni Teresa, dulot kan Zuniga family, sa kalag ni Esther, dulot kan Toledo family, sa kalag ni Lilia, dulot ni Ima Chan, sa kalag ni Mark J, dulot kan Bilaro family. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan sa tuyang Santa Misa. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran kanama kan Aki asin kan Espiritu Santo Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Aldaw na Sabado, espesyal niya itong tinatawan ng onra ang sa tuyang mahal na ina ang patrona kan Bilog na probinsya asin Diocese kan Legazpi si Nuestra Señora de Salvacion. Siringman sa aldaw na ini, Disyembre 7, sa tuya pong ginigiromdom ang memorial ni San Ambrosio sarong obispo asin doktor kan sa tuyang simbahan. Namundag sa sarong nobleng familia, he was classically educated and while a catechumen, by popular acclamation, he was made the Bishop of Milan.
asin siya man ang nagbunyag ki San Agustin. Nakilaban siya sa mga naglalakop kay itong panahon na mga heresies, mga kontra sa katukduan kan simbahan, lalong-lalo na itong Arianism. And he is named as one of the 4 Latin doctors of the Church. Hagadon taman an sa iyang intersesyon sa pagdulot niya to kay ning Santa Misa. December 7 man, makisumaro kita kay Father Jem, ngunyan ang 2nd year anniversary niya kan sa iyang ordinasyon. Padagos man lugod siyang tawan ni Diyos, ni kusog, asin kadunongan, tanganing maipadagos niya sa iyang paglingkod sa iyang panwaan. Ngunyan mga tugang, nitbidon ta po an sa tuyang mga pagkukulang. Ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamigbi sa kakurangan tan Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pagkapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Mamibi kita. O Diyos, na naghimo kisa Ambrosio, obispo, na maging doktor kan pagtubod, asin aarugan kan kusog nin apostol, pukawi sa imong simbahan ang mga lalaki na makaarog sa imong puso, na makusog asin madunong na namamahala kay ning simbahan. Uli kay Jesucristo ang kakurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Victoria kan tataramon. Inot na babasahon, ginuno sa libro ni Propeta Isaías. Banwaan ninsyon, mga nagiirok sa Jerusalem, dain na kamo magtatangis. Ang kagurang ng Diyos mahihirak sa indo, kung madangog niya ang sa indong inagrangay. Kung madangog niya ang sa indong pag-apod, sisimbago niya kamo. Kung itinao sa indo nin kagurangnan, ang tinapay nin kasakitan, asin ang tubig nin kahaditan, siya na sa indong paratukdo, dain na sagkod pa man magtatago, asin mahihiling kan sa indong mga mata, ang sa indong paratukdo. Magbirik man kamo sa wala o sa tuo, sarong tingog, hali sa likodan nindo, madadangog kan sa indong talinga, iyo ini ang dalan, sunudan nindo. Ipapadaranin kagurangnan an uran para sa banhi na sa indong isasabwag sa daga. Asin ang trigo na may minatubo sa daga, magiging mabinunga asin managom. Sa aldaw na iyan, ang sa indong mga baka,
magsasabsab sa mahiwas na lantad, an sa indong mga turo asin asno na ipinag-aarado sa uma, magkakakanin inasinan na bahog. Sa ibabaw nin lambang halangkaw na bulod, asin bukid, magbubulos ang mga burabod nin sapa. Sa aldaw nin mangirhat na kagaradanan, pagkagaraba kan mga tori, an bulan magliliwanag siring sa aldaw, an aldaw urog na magbabanaag siring sa liwanag nin pitong aldaw. Sa aldaw an kagurangnan magbugkos kan mga lugad din sa iyang banwaan. Papaumayan niya ang mga kulog na iwinalat kan sa iyang padusa. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Paladan ang nagahalat kan pagdatong nin kagurangnan. Paladan ang naghahalat kan pagdatong nin kagurangnan. Pag umawon ang kagurangnan, ta siya marahayon. Mag-awit sa Diyos, siya maugayon. Maninigong pag umawon. Pinatindog nin kagurangnan ang Jerusalem. Ibinalik ang mga nabihag na mga taga-Israel. Paladan ang naghahalat kan pagdatong nin kagurangnan. Rinarangan niya ang mga pusong nasasakitan. Pinapaumayan ang sendang mga lugad. Nabibilang niya ang mga bituon sa langit. Lambang saro, inaapod sa sadiring ngaran. Paladan ang naghahalat kan pagdatong nin kagurangnan. Dakulaan sa tung kagurangnan asin makakamhan. Daing sukol ang sa iyang kadunungan. An mapakumbaba iniitaas nin kagurangnan. Pinapasuko sa alpog ang tampalasan. Paladan ang naghahalat kan pagdatong nin kagurangnan. Kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Naglibot si Jesus sa gabos na banwa asin baryo, nagtutukdo sa mga sinagoga, nagrurukyaw kan marhay na bareta nin kahadean, nagbubulong kan mga may sakit asin helang. Nahiling ang kanakol na mga tao asin naherak sa inda. Ulit ang nagkakarilibo asin nalalagalag, siring sa mga karnero na daing pastor. Dangan nagsabi sa iyang mga disipulos, an aanihon dakol, alagad an paraani dikit. Kaya, hagadon nindo sa kagrugaring na magpadara nin paraani sa aanihon. Asin ninapod an sa iyang kagduwang disipulos, tinawaning kapangyarihan sa mga marumpot na espiritu, kapangyarihan sa pagpalayas sa inda, asin man sa pagbulog, kan gabos na sakit asin helak. Sabi pa niya, dumanon ngo na nindo ang mga nalalagalag na karnero kan Israel. Sa indong paglakaw, irukyaw nindo naharanina ang kahadean ni Diyos. Bulungan nindo ang mga nagehelang, buhayan nindo ang mga gadan, linigan nindo ang mga dauton, paluwasa nindo ang mga demonyo. Inako nindo na daing bayad, itauman na daing bayad. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangan. Pag-umaw sa imo Kristo. Good morning. Magayunon po ining pagirumdum sa konteksto kan Adviento, ining sa tuya pong Ebanghelyo ngunyan. Minainspirar ini sa tuya na isabuhay,
ining sinasabi kan ebanghelyo na compassion and evangelization. Retratong itinao kan ebanghelyo na herak ang kagurangnan sa nahiling niyang kamugtakan kan katawohan. Kaya ipinadara niya an sa iyang mga disipulos tanganing maglingkod sa sainda. Sabi niya, an aanihon kadakol, dikit an paraani, dikit an trabahador, kaya mamibi, maging parte kan misyon. They are like sheep without a shepherd. Mga karnero na daing pastor. Gari aki, baby, na daing ina. Mga aki, na daing magurang. Naherak siya. Karnero na daing pastor. Kaya ito kang nag-aadal ako sa seminaryo. Na nasa laog kami sa seminaryo. Perming hapot kan tawo. Paano nga yan, Father? Mapadi ka dahi ka maagom. Paano nga pagurang mo? Ako, dahi pangani. Ting problema mo sa buhay ko. So problema mo na sa buhay mo. Kaya nahiling ko sa sarong pading gurang. Dinagan niya so pintuan kan sa iyang room. Tanda, sabi niya, R.I.P. Ang ibig sabihin niya palan kay ito, tagurang na siya, minsan dahil naman tigtitiri no kan mga tao. Iyon na yan ang padi. Pag aki ka pa, sikat-sikat ka, popular ka, padaba ka. Pag gurang ka na, dahil ka na naintindihan magmisa, ang apod na nga ni isay mo, kung bako mamo, momo na. Kaya linagan kang padi, R.I.P. Riparoha, ining padi. Iyo man baga po ka mong mga magurang ano. Maagom ngaya ako ta, nganing may mag-ataman sa kong aki. But later on, you realize na sa mga aki mo, makanya-kanya manabuhay. Kamu naman sa nang luwang natada sa haro. Maswerte ka kung buhay pa man so ago mo. Kung dahil na, solo-solo ka naman sa nasa buhay. No one to look after you. No one to take care of you. Pagmati baga, a very disheartening experience. No one to hug you when you are crying. Daing makugos sa imo. Or when you are in pain, nakukulugan. Arog kan pagmati mo niya ni Maris Rascal. O Rakal? Rascal. Rascal mananggal. O, daing makugos sa imo. O, pag ika nakulugan, may relasyon na pinagtagpo pero hindi tinadhana. Bako siya para kay Anthony. Para kay Rico siya. Bako updated ining mga nasa inutan. Maghiling ka mo kang news, pagkabanggi. So yan, siguro sa pagmati kan mga tao. That's why Christ showed them compassion. At the same time, kinumisyon niya so sa iyang mga disipulos, ipinadara niya, tanganing mag-atindir kan sa indang mga pangangaipo. As in, siguro kan igwa ka ining sabihon ta missionary spirit, iyo po ining santo na an kapiestahan sa itong pinagseselebran mo niyan, si San Ambrosio. He is a model of pastoral care sa iyang mga nasasakupan bilang sarong obispo. So ano ang magayonan ta po, digding mano dan? Enot, magayon ining konsolasyon sa to na igwa kitang Diyos na igwa nin dakulang puso asin pagkaherak sa to. And so, we talk about His compassionate ministry. So concern niya, lalong-lalo na duman sa mga inaapi, asin mayong sukat sa sindang buhay. So, pagiging aware niya, kang inaapod niya tong sabihon ta, spiritual hunger, na igwa po, ang katawuhan kan panahon niya. So, kaipuhan talang siguro magdulok sa iya. He is someone, He is our shepherd, He is someone that will look after us, that will take care of us,
that will hug us. Kukuguson niya kita. Kung kita nakukulugan, as in kung kita naghihibig. What we only need is to go to Him, to allow Him to lead us sa satuya pong buhay. So that is what we call compassionate ministry. Second is this, what we call apostolic mission. So mga 12, ipinadarakan sa tuyang kagurangan, tanganing magproklamar kan ebanghelyo, digdi sa mga tawong mayong sukat, asin sa iyang nahiling na makaherak ang kamugtakan. Sa paghiling ko, parehas man na pangapudan, asin imbitasyon, an inako po nyato sa tuyang kagurangan. We are also called to become shepherds, digdi sa mga karnero na mayo nin mga pastor, bilang padi, bilang maestra, bilang magulang, bilang manager, bilang leader, inaapod po kita tanganing magi mga pastor para sa mga tao ini. And that is what we call apostolic mission. We all have, or each of us has a mission to fulfill. Tamagayunan nining pagirumdom kan sa tuyang kagurangan, na an-aanihon dakol, alagad dikit, an paraani. Kaya nangangaipo siya na magpamindi kita, asin maging parte, kaya ining sabihon tang misyon kan simbahan. Ultimo, hilingon taman, ining aarugan na itinaupo kay ining ni San Ambrosio sa pagselebrar niya to ngunyan kan sa iyang memorial o kafiestahan sa rong obispo, asin doktor kan simbahan. But despite his achievements, padago siyang naging mapakumbaba. Asin padago siyang naghingowang maging banal. Kaya imahin siya para sa to. Aarugan kaining kabanalan, asin kapakumbabaan. Madunong siya, tinawanin kadunongan, alagad ang kadunongan na ini, ginamit niya. Tanganing atamanon, itong ipinaniwala sa iya, kan sa tong kagurangan. In fact, he was noted to be a great preacher. Saro kan mga matibay na magpredikar, magtukdo, lalong-lalo na sa daog kang misa. So, gayunon man ang ipinahiling niya sa tuyang ehemplo, nin evangelisasyon, ehemplo, nin compassion, na sinasabikan sa tuyang ebanghelyo mo niyan. Sana, at sa iyang dedikasyon, maka-inspirar sa lambang saro sa tuya, tanganing maghingawa man na maging parte kan misyon kan sa tuyang simbahan. As we also strive to embody compassion and evangelization. Sana ang sa tuya pong buhay maging refleksyon kaya ining hinahagad kan sa tuyang kagurangan as inipinahiling niya mismo missionary spirit. Amen? Sa ngaran ka na ba, kanaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Liturgia Kantataram. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansako asinan sa indong atang maako manlugod,
kan Diyos sa mga makakamhan. Ako ang manlugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Nagurang na namimibi kami mantang nagdadara kami sa imo kan mga banal na misteryo, magsagom sa mo an Espiritu Santo sa liwanag nin pagtubod. Nahuli kay ni padagos na pinaliwanagan ni San Ambrosio para sa pagpalakop kan sa imong kamurawayan. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Itaas at mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin da. Totoong maninigo, asin dapat, matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Huli ta sa fiesta ni San Ambrosio, pinapaugma mong gayo an sa imong simbahan na pinapakusog kan panalmingan in makijos na pagkabuhay. Hinuhulitan kan tataramo na hinaharubay, asin inaantabayan kan sa iyang pakiulay na uyon sa imo. Kaya kaibakan kadakol-dakol na Angeles sa Santos, nagaawit kami sa imo, kan himno nin kaumawan, dahing tapos na nagsasabi. Kagurangan, Diyos ni Manampo, ang langit at sinaga, kanokan sa imo, kamurawayan. Sana, sana, sa kainasan, sana, sana, sa kainasan. Sa ngaran kan kagurangan, sana, sana, sa kainasan, sana, sana, sa kainasan, sana, sana, sa kainasan. Kagurangnan ni kanang gadan panal, burabo din kabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na nasabi, mag-ako kamugabuwas asin magkakan kaini, taini an sa kuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siring man, pagkapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, sa sinisagilaray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na nasabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini, taini ang kalis kan sa kuyang lugo kan bago asin danay natipan napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon Indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, kan kalis nin karigtasan, nagpapasalamat, tapinapagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang,
kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon, kan Espiritu Santo. Girom dumakagurangnan at sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag, kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay ba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles. Asin gabos na santos, kay bahan si San Ambrosio, nakaibtupan nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninisiring sa langit, ang sa mong kakanon sa ruwal daw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawaran mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin nahari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, parasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa ibong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin bandigtas sa gabos na kapulisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imuan kahadian, asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahon. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, haripaghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, orasan sa iya, an katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabuutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa tuya mo espiritu. niya nahihiras, sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Mga tugang,
Uya an kordero kan Diyos. Uya si Kristo, ang nagpapara kan, magakasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang haro. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag maumay. Ang hawak ni Kristo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, kaming pinakusog sa bagsik kaining sakramento, gibuhang makinabang nagayo kan mga katukdoan ni San Ambrosio, tanganing kaming mabagsik naghihidali sa iyang mga inagihan, maandam para sa kahamisan na daing tapos na bangkete. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Awiton niya to ang Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Evae, a te suspiramus, gementes et plentes, in hac lacrimarum vale.
ea ergo advocata Misericordes oculus, ad nos converte. Et Jesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix, Ut digni officiamur promendibus Christi. oremus, omnipotens sempiternus Deus, vi gloriosi Virginis Matris Mariae, corpus et animam, ut dignum filito habitaculum mi fecem reretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione letamur, ius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Salamat po sa inyong kabos na nagpartisipar sa daog kaining misa. Gusto ko po kamong i-encourage na maging part kaining Angel Tree. This is the way we wanted to celebrate Christmas digdi po sa parokya. Hindi pong Angel Tree na ini, we have identified ining mga beneficiaries. Ito lalong-lalo na mga kaakian na hali sa mga tiuson talagang pamilya na halos dahil hindi na mamatayan po ang Christmas dahil nga nita salat sa buhay. So, pinili sinda, kasi hinagadan sinda, ilinaag po ninda dyan iyan na sa indang mga card, hinagadan sinda kung ano sa indang mga Christmas wishes. Mga simple wishes man lang po ini, bola, kotse, bola, kuro kotse lang. Mga pagkaon siguro. Yan. So, yaon po dyan ang instruction. Kung gusto ta magkuanin sa rong, gusto ta matabangan mo niya na Christmas, get the card and kindly register yourself dyan sa opisina. And before the 22nd, kaining December, babakalon ta na and isasubmita po digdi sa parokya itong mga binakaltang wish ninda. Ta i-distribute po iyan sa inda sa petsa 22. Ang aning before Christmas, yaon na po ayan sa inda. So, salamat po kan sa inyong suporta. Igwa pa man po kita kang pre-love sale dyan po sa likod. Kung interesado ka mo na ining mga anong apod kayo ni pre-love clothes and things. O, mga kuya na pwede ta po na darahon pa uli provided that we also pay for the price. Ano man pong proceeds kayan, itatao po ninda sa tuyang parokya. So, mga magayon pa man po yan na kung ako lang babae, pwede man gari na mga magayon po dyan na gubing. Dyan po sa likod. So, after the Mass, you can check. Thank you. Pagkatapos kang huring bendisyon, may I ask you for just a few minutes kung pwede po na mag-stay na kita, may di kita kong announcement na gigibuhon. Ang kagurangnan, mapas sa Indo, Asin sa saimong espiritu. bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon. Anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Hail Mary.